Hai, salam rimchaksoa da·alni video-na, da·alde mamung video-koba ra·baja, jean an·ching da·ororo viral ong·engachim, Balsrang Sangma, ua bebean angkoba bang·e video, bini channel-o video taria, aro iakoba Wannem Marakni channel-oba upload ka·aha, na·simang sakantian nikengenok, saoba saoba nikengenok, saoba saoba nikkujaenga ine anga ma·sia. Indake ong·engon bebean bia saksa toromko skiprakgipa saksa ong·a. Ba uni ma·siako ua toromko chonnikna nangja, uasan kattade. Indiba mai ong·ana uni songo nokoan ua nangrimjaode, mahari ma·drang baksa nangrimjagenchimode, social media-o nama kattako skiprakachi mamung saloba ong·na man·ja. Indake ong·on Rakesh Sangma comment-ko ka·ataha bebean. Mitelbea, uni giminde anga Rakesh Sangmakoba mitela. Uni gimin darangba ma·sija, social media-o viral ong·engoba indita uni gimin talja. Uara mai dakgipa aro mai da·o mai ong·enga, mai ka·enga, pamong ka·ata, kamini uiatanina mitelbejok. Indake ong·engon ua Katolikoni bebe ong·gone Seventh Day Adventist-o napaha. Seventh Day Adventist-o napaha bebean namjok, ua uni chu·onga gita je toromko namnika ua napaha, ong·aiaha. Indioba, da·ode uni kamrangko uara mai dakengachim da·ororo. Da·o Rakesh Sangmani see uiatani gitade iano searang donga. Anga comment-ko print ka·atenga iano screen-o, joljol na·simang niangna gita man·gen. Angni wanggipa ian dakgipa toromo napaha, unaha, cha nimjok, be·en nimjok, ja·manode chu biri sada, sopsa magur dakjok. Iarang mai dakgipako skienga? Mingsakode name dakpabo, mainanoba ka·sara atchu Balsrang Sangma, dakede dakpanabe, na·a je toromko ra·e dongengachim, uko name ra·e dongbo, nang·ko Seventh Day Adventist-o napanaba inja, ba Katolikni ong·gonanaha unaba inja, indiba nang·ni kattarangni giminsa aganenga. Dake ong·engon aro saoba saoba comment ka·ataniko dakenga. Na·a Seventh Day Adventist-oniba Uade Seventh Day Adventist mondolioni ong·kate international movement-o napaha. Chingni je niksenggipa saksa singer ong·achim Sengwa TV. Sengwa TV-koba saksa pastor mai dakgipa kattarangko aganahachim clips-ko anga na·simangna wate mesokatgen, na·simang joljol niangna gita man·gen. Aro indake na·simang gital gital video-rangko nisona man·gen. Je dakode na·simang subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepe donangbo, unode na·simang angni gitalgipa video-rangko niksona man·gen. Iasan, sakantiko mitela. Ani gimin anga tariatahachim. Uno anga ua Malmari Emmanuel jean Assyrian Church-ni, Orthodox Church-ni pastor ong·achim. Bini saksa mandeko an·tangko churichi su·gipa mandeko kema ka·ani gimin uno anga video-ko tariataha. Indake angni video-ko niemingba saksa mande comment ka·aha. Uan SDA-ni, Seventh Day Adventist-ni mande ong·a. Sabat Official ine dona bini channel-ko. An·ching gimikan uia, ia Adventist manderangni giminde bisongde mingsakosan depend ka·aia. Uan sal, Sonibar sal. Sonibar salan bisongnide Isol, Jisuna bateba dal·bata, aro Sonibar salsa bisongde jokatgen, Jisu Kristoo bebe ra·achiba ong·ja. Bisongode Sabatsa jokatgen. Iano bian nike angna comment ka·engachim. Anga comment-koba poraiatsrangna, na·simangnaba da·o anga screen-o on·atgen. Skangba nike ka·enga. Robibar salan matburingni chin ong·a. Robibar salan matburingni chin ong·ana. Are angare Robibar, Sonibar, Bristibar, Sukulbarni gimin anga skiatengachimba, angare ia mandeni kema ka·ani giminsa, an·chingni janggi tanganio kema ka·e janggi tangna nanga ingipani giminsa angare skiatengachimba, maia nang·chira nanggakjokre ia Robibar, Sonibarni giminara? Sonibar nang·na patiengamade? Sonibar nang·na patija, nang·ni janggiko tange rakkigipa Jisusa. Jisu namnikjagenchim ong·ode na·a minisaba rang·sina gita man·jawachim. Na·songde Jisu Kristokoba bebe ra·ja, uni kattarangkoba dal·e ra·ja. Kali Sabat maniade ong·aha, Sonibalo neng·takode ong·aha. Ia neng-